Ce ronflement continu, ce ronron si doux, lentement m'a ramené vers les paysages libres et bleus de ma jeunesse. J'étais sur mon Solex et je filais sur les petites routes de l'été, entre des pays de chênes verts et des coteaux rayés de vignes. J'attendais toute une année pour retrouver ce pays bleu, pour écarter de mon corps, dès les premiers jours de juillet, les odeurs grises des livres de grammaire, des cartables, de la poussière de craie et de la peur. Durant toute mon enfance, je suis allé à l'école, au bout de notre impasse, avec la peur au ventre d'être interrogé, avec ce rat de peur qui me rongeait le ventre. C'était le plus beau jour de l'année. Je faisais le plein, regonflais mes pneus, sautais sur mon Solex et partais vers les Basses-Alpes, à 100 km de notre banlieue. On quittait Marseille sous de longues perspectives de platanes. Des immeubles blancs, étincelants de vitres, se dressaient dans le parc de vieux châteaux abandonnés. La rade disparaissait et je filais sur des routes qui sentaient le goudron fondu et la résine de pin. Je traversais des villages, des forêts, des géométries maraîchères cousues avec le fil noir de longues haies de cyprès. Dès que je franchissais le pont Mirabeau, mon cœur se soulevait. J'entrais dans le pays bleu. La Durance était là, sous le ciel, large, libre, puissante, dans son lit de drap blanc et de sombre limon. D'un coup, le rat sortait de mon ventre. Pendant plus de 2 mois, j'oubliais le rat. Je dissimulais mon Solex derrière une petite chapelle, juste après le pont, et je piquais une tête dans la Durance. L'été commençait sous cette chapelle dont je n'avais jamais su le nom. Mes parents avaient acheté une minuscule maison dans le petit village de Saint-Mème, une cuisine et une chambre. Les plus beaux étés de ma vie sont dans ces 2 pièces basses qui dominent une étroite vallée, dans laquelle, 4 fois par jour, un train sifflait sous de gros paquets de vapeur. 2 rivières brillaient sous des peupliers, avant d'aller se jeter sans se presser dans la Durance. Lorsque la chaleur de juillet brûlait les toits du village, vers 2 heures de l'après-midi, j'enfourchais mon Solex et filais à la rivière. Je longeais des champs de melons et j'allais plonger dans un trou d'eau. Rien n'est plus miraculeux que ces bains de ma jeunesse. Je sentais l'odeur de l'eau, entre les saules et les roseaux, cette belle odeur verte. Les jeunes du coin m'apprenaient à pêcher à la main, sous les branches mortes des rives. Des barbeaux, des chevennes, quelques truites, parfois une couleuvre d'eau. Ruisselant, je m'allongeais sur des galets bouillants, aussi gros que des œufs de dinosaures. Je laissais ma tête sombrer dans des sommeils rouges. Parfois, je me glissais dans les roseaux pour regarder pousser la poitrine des filles. Je retenais mon souffle. Je laissais ces abricots dorés m'éblouir un instant et disparaître sous un morceau de coton. Les plus beaux étés de ma vie, jours de liberté, de rire, de peaux jeunes et cuivrées. Mon bonheur était aussi lumineux que cette vallée, aussi libre que ces rivières, aussi clair que ces jours sans fin, loin des murs, des bureaux, des tableaux noirs des écoles. Les premières filles, je les ai embrassées là, sous les saules. Le soir, sur mon Solex, j'allais les retrouver dans les bals de village, les fêtes foraines, près d'un lavoir. Il paraît que la Durance s'étire sur 323 km. Pour moi, elle commence au pont Mirabeau et s'achève au pont de la Baume, sous les murailles de Sisteron. Entre ces 2 ponts, elle est un corps de jeune fille que j'ai parcouru, caressé, découvert. Je connais les moindres de ses courbes, ses muscles, ses mystères, ses caprices, sa respiration, la puissance soudaine de ses désirs. Qu'était devenu mon Solex ? Témoin si discret de toutes mes joies, des premiers baisers, des melons chapardés la nuit au bord des champs en revenant d'un bal. La vie avait filé, de vallée en vallée. Sans m'en apercevoir, j'avais vieilli.
avant de revenir dans ce vallon oublié des Basses Alpes. Comment aurais-je pu avoir peur maintenant? Cette terre était la mienne, ces forêts silencieuses, ces étoiles qui m'avaient vu grandir. J'aurais pu sortir, marcher, gravir des chemins, traverser sous la lune des plateaux de lavande, reconnaître de loin le chant de ma rivière. J'étais chez moi.